Ala, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rapidement, en yewtay ɗo seeɗa e Pulaar, kañum e français. Donc, nous allons commencer en français. Voilà. C'est des infos urgents. Urgent, urgent, urgent. Voilà, nous allons commencer à vous rappeler que demain, à partir de 9 heures, tout le monde est appelé à la place de Luxembourg à Bruxelles. Ça, c'est une information que tout le monde doit partager parce que demain, la mobilisation doit être grandiose. Nous n'accepterons pas que des va-nu-pieds, hein, demandeurs d'asile, viennent ici nous perturber ici en Europe. Nous n'allons pas l'accepter. Donc ça, c'est urgent. Donc, et n'oubliez pas vos t-shirts rouges. Tout le monde doit aller avec des t-shirts rouges. N'oubliez pas cela. Demain, à partir de 9 heures du matin, nous serons à Bruxelles. Voilà. Donc, l'autre information, c'est quoi ? C'est que le CNRD est en train de tout faire pour détruire l'UFDG. Voilà. Ça, c'est l'information urgente. Le CNRD est en train de tout faire pour détruire l'UFDG. Il y a même une intervention, une communication que des ex de l'UFDG, comme Joachim Baba et, comment dirais-je, Cellou Baldé, les anciens, ceux qui se sont démarqués pour suivre le chemin de Ousmane Gawal. Il y a une communication qu'ils ont faite, des soi-disant réformateurs de l'UFDG. Vous perdez le temps. Vous perdez le temps. C'est-à-dire, vous, vous pensez que quelqu'un a besoin de vous ? Vous êtes des perturbateurs. Vous allez laisser l'UFDG. L'UFDG, c'est pas le seul parti politique. Si vous, vous voulez, coûte que coûte, réintégrer à l'UFDG, c'est parce que vous êtes des va-nu-pieds. C'est parce que vous ne valez rien. Vous êtes des traîtres. Les traîtres qui ont les portes fermées à l'UFDG. C'est terminé. Vous ne pouvez pas. Vous n'avez plus de place à l'UFDG. Tous les traîtres qui ont quitté l'UFDG et qui ont tenté de déstabiliser l'UFDG, qui ont collaboré avec Ousmane Gawal, c'est terminé pour eux à l'UFDG. Ça, c'est terminé. Les carottes sont cuites pour vous. Et vous qui parlez de justice, que vous parlez de justice, que l'UFDG doit coûte que coûte accepter d'intégrer, de réintégrer Ousmane Gawal dans, comment, dans le parti. D'abord, la justice guinéenne n'a plus de crédibilité. C'est-à-dire la petite confiance que les gens avaient estimé qu'il fallait laisser à la justice guinéenne depuis le 28, ça c'est avant-hier, depuis avant-hier, qu'ils ont condamné Aliou Bah à 2 ans de prison ferme. Depuis ce jour-là, la justice guinéenne n'a plus de confiance. C'est-à-dire, on n'a plus de crédibilité. C'est terminé. Nous n'avons plus de confiance à la justice guinéenne. La justice guinéenne, aujourd'hui, elle est instrumentalisée par le CNRD. La justice guinéenne travaille pour le CNRD. C'est pour cela, nous allons organiser des manifestations en synergie ici en Europe. Demain, c'est à Bruxelles. Et le 15, c'est à Paris, à la place de la République. Nous n'avons plus confiance à la justice guinéenne. C'est-à-dire, le gouvernement, la transition a pris fin depuis le 31 décembre 2024. La transition est terminée. Vous maintenant qui disent que l'UFDG doit respecter la justice, c'est terminé. Je dis bien, c'est terminé. On n'a plus confiance à la justice. Nous allons demander à notre président, Cellou Dalein Diallo, nous, en tant que militants de base, nous ne voulons plus, nous n'accepterons plus les décisions judiciaires. Tout ce que la justice veut, ils n'ont qu'à délibérer, parce que ce sera délibéré au palais Mohamed V. Est-ce que vous avez compris ? C'est-à-dire, les décisions judiciaires sont délibérées au palais Mohamed V. Donc on s'en fout de vos décisions. Toutes les décisions que vous allez prendre, ce qu'on sait est certain, ce qui est sûr et certain, c'est que l'UFDG, vous ne pouvez pas déstabiliser l'UFDG. Parce que l'UFDG a ses militants fidèles. L'UFDG a une communauté fidèle. Est-ce que vous comprenez bien ? Les militants et sympathisants de l'UFDG, c'est des gens qui sont dignes, respectueux, engagés. Et c'est Cellou qui est le président. Vous ne pouvez rien changer. Vous ne pouvez rien changer. Je dis, vous qui voulez collaborer avec Oussou Falima pour déstabiliser le, vous avez tapé poteau. Parce que les prochaines déclarations, les prochaines communications, c'est dire et définitivement que nous n'avons plus confiance à la justice guinéenne. La justice guinéenne, après avoir condamné Aliou Bah à 2 ans d'emprisonnement, après avoir vu un militaire voler à un citoyen et que ce citoyen se retrouve avec sa famille en prison, nous n'avons plus confiance à la justice guinéenne. Nous avons vu quelqu'un qui a été volé, ses bœufs, 36 têtes de bœufs à Nzérékoré, à Macenta. Et après, ils ont essayé d'enlever sa vie. Ils ont essayé de lui tuer. Ils n'ont pas pu le tuer. Ce monsieur amène ses voleurs à la police et il se retrouve détenu. Il a passé plus de 3 mois en prison. Mes chers compatriotes, la justice guinéenne a perdu toute crédibilité. C'est terminé. Nous n'avons plus confiance à la justice. Et nous demandons à tous les Guinéens, ceux qui sont aujourd'hui en garde à vue, ceux qui sont aujourd'hui à la maison centrale, toutes les décisions, dès que vous arrivez devant le juge, levez-vous et dites au juge, au nom de Dieu, faites ce que vous voulez. Nous sommes des croyants, nous ne croyons plus en vous. Parce que vous êtes tout simplement manipulés par le CNRD. Vous êtes, c'est-à-dire les décisions sont délibérées au palais Mohamed V. Donc la justice doit faire ce qu'elle veut. Ce que le palais dit, c'est pas ce que eux, c'est pas la réalité qu'ils vont délibérer. C'est ce que le palais Mohamed V dit. Et il y a une autre information urgente. C'est-à-dire, il y a un garde pénitentiaire qu'on a vu le jour que Aliou Bah a été condamné, le mercredi. On a vu un garde pénitentiaire qui applaudissait le public qui était là. Quand ce public disait Aliou Bah, prési, prési, et ce garde pénitentiaire a applaudi, on a vu que ce monsieur, ce garde pénitentiaire, ils nous ont dit qu'il a été arrêté. Et ça, je suis en train de chercher à valider, comment dirais-je, cette information. Vous comprenez ? Je suis en train de m'informer pour pouvoir valider cette information ou qu'on me dit la réalité. Parce que j'aimerais savoir réellement si ce garde pénitentiaire a été arrêté en garde à vue. Parce qu'il a applaudi. Nous disons non à la justice guinéenne. Nous n'avons plus confiance à la justice guinéenne. Donc, les décisions judiciaires, nous les respecterons plus. Ils n'ont qu'à faire ce qu'ils veulent. Ceux qui sont emprisonnés, si vous voulez condamner à 50 ans, parce que bientôt vous allez dégager. Bientôt vous allez dégager. Et n'oubliez pas ce que vous êtes en train de faire. Vous allez tous payer. Vous allez payer tout ce que vous êtes en train de faire. Mes chers compatriotes, je récapitule, je récapitule parce que le demain, à Bruxelles, tout le monde doit être présent. Demain, à partir de 9 heures, avec les t-shirts rouges, si vous en avez. Et si vous n'en avez pas, il y aura des t-shirts rouges qui seront sur place. Donc, n'oubliez pas cela. Et n'oubliez pas que le 15 juin, le 15 juin du mois prochain, le 15, c'est à Paris. N'oubliez pas cela aussi. En synergie, nous allons faire des manifestations. Et après, ce sera du côté de New York, des États-Unis. Parce que trop, c'est trop. Et n'oubliez pas, à partir de maintenant, du moment que maintenant la justice, les décisions judiciaires sont délibérées au Palais Mohamed V, nous demandons à tous les Guinéens de ne plus donner crédit à la justice. C'est terminé. Donc, vous qui pensez qu'à partir de maintenant, nous allons parler de la justice, c'est terminé. Nous allons demander au président de tous les partis politiques de faire la même déclaration. Au nom des forces vives, c'est terminé. La transition, nous avons dit que nous la soutenons plus. Pour nous, elle est illégale. Le pays est pris en otage, nous le savons très bien. Et maintenant, la justice aussi, c'est terminé. Voilà. On avait donné, entre guillemets, quelques crédits à la justice, parce que nous avions pensé que vraiment, à un moment donné, il faut dire les verdicts comme elles sont, il faut dire la vérité, parce que vous avez prêté serment. Et votre serment, aujourd'hui, c'est devenu, vous êtes devenus tous des serpents. Au lieu d'être des sermentés, vous êtes devenus des serpents. Vous, la justice guinéenne, vous êtes devenus tous des serpents. Donc, musiɓɓe an, on accay hakke. Mi ar ɗo ɗen juste fii anndingol on information ji urgent fewndiiɗi ɗin. Janngo ko Bruxelles, janngo 9 heures, jamaa on fow no nodditaa. Wata gooto fijir leetugol sakko tulta. On anndi CNRD, hiɓe eɓɓi argol ga dérangugol en, enen wontirɓe ga ɓen. Parce que jooni ɓe waɗi pagaille ko meɗen ton, haa jooni ɓe faala lumbude frontière ji ɗin. Argol non leydi ko windi ɗen ga asile politique, ko anndanɗaa hoore maa ni hiɗen ari fattagol ga ɗen, hiɓe werni en, jonni en kaydiiji, tambitii en. Jooni ɓen ɓe doguɗen ton, dossier ji men ɗin fow ko winduɗen ko dossier ji men fii yo ɓe jaɓɓo en ɗo, ko wi'ɗen ko ton en dogu. Tellement ko problème ji ɗin no tiiɗi. Hiɓe faalaa hen hay warde ton. Jooni ko enen ɓe faalaaɓe wareede ɗo, woɓɓe e meɗen no ƴetti mbuuɗi e juuɗe CNRD on. Jooni ɓe faalaa organisude wondema ko acquis ji Mamadi Doumbouya ɗin. Les acquis de Mamadi Doumbouya. Jooni non ɗi acquis ji Mamadi Doumbouya ɗo, ko ɗii ɗoo non ɓe faalaa yaltude janngo ɓe célébra Bruxelles. Hiɓe noddondiri non ɓe buy, woɓɓe iway Allemagne, woɓɓe iway France, woɓɓe iway partout. Ɓe aray ɓe fotta Bruxelles. Ko ɗum ɗon non waɗi si wi'ɗen, enen kadi ɓe anndanɗaa hoore maa nii. Hiɗen jooɗii ɗoo, woɓɓe e meɗen alaa heɓaali taw kaydi, no demandi. Woɓɓe e meɗen heɓii kaydi no e fii renouvelugol. Awa ko yo en anndu, si en fijirii ɗum ɗoo, en dénonçaali ɗum ɗoo, haray hannde kadi en alaa hannde kadi ko wi'en hiɗen ɗaɓɓude ɗoo kaydi maa hiɗen duwaa renouvelude kaydi ji men ɗin. Haray ɗen duwaa mooɓude bagage men on hooten. Ɓay non en hiɗaa hootugol, haray ko maa respecten, ko maa immoɗen en fow dénonceyen ɓe. Haray non ɓee ɗoo ko eɓe anndu kala non mo anndanɗaa hoore maa nii no winndi asile politique tawaaɗo e oo propagande ɗoo, ko yo anndu ko dénonceteeɗo. Déjà menen France ɗoo de no woodi dénonceteeɓe. Ɓen ɗon déjà ɓe récupéraama, ɓen ɗon on déjà anndaama fii maɓɓe. Kamɓe on ɓe dénoncete. Inchallahu Rabbi, ɓen accataa. Parce que ɓe winndike kaydi ɗoo, ɓe jogii ɗoo dossier asile, ɓe yinnii wondema ko ɓe wiinoo kon fow fii yo ɓe heɓu ɗin kaydiiji jaka ko fenaande. Donc, fii hiɓe jonnaa ɗoo ɗen mbuukoy gokkoy, jooni ɗin mbuuɗi ɗon ɗen, ɓe jooɗoro e ɗin ɗon ɗen, ɓe yaakora e ɗin ɗon ɗen, kono ɓe accitay kaydiiji maɓɓe ɗin. Parce que célébrugol ɗoo acquis ji Mamadi Doumbouya. Menen meɗen anndi acquis ji Mamadi Doumbouya ɗin. Médiaji ɗin fow o fermi. Mo kidnapi Foniké Menguè, Billo Bah, Habib Marwan. En yii Aliou Ba e alarba o sokaama 2 ans de prison ferme. Ɗum ɗon ɗen no yoni ket acquis ji Mamadi Doumbouya. Si en iwii ɗon, fow no yejjiti le 1er décembre feƴƴuɗo ɗoo, ɓuri 300 maayi Nzérékoré. Sabu célébrugol acquis ji Mamadi Doumbouya ɗin. Sabu waɗangol campagne Mamadi Doumbouya. Gouvernement on reconnaissi 56 mayɓe. Gila nde ma nden ñande on nantii ɓe wowla. Mamadi Doumbouya wonaa ɗo e célébraneede on. Est-ce que on yii Mamadi Doumbouya no yaha Nzérékoré no ndaaroya ɓe ɗi fureeji? Est-ce que on yii Mamadi Doumbouya mo woni ɗon wiide ko maa o wona candidat, ko maa o wona président Guinée? Est-ce que on yii on Nzérékoré? 300, ONG ji buy ko ɗum inni, ɓuri 300 maayi. Kamɓe CNRD on, ɓe ara e hoore fenaande ko ɓe rondi kon fop, démagogie ko ɓe rondi kon fop, manipulation mo ɓe jogii on fof. Ɓe ara ɓe inna en, en fof meɗen wondema ko 56 maayi, 56 personnes maayi e hoore propagande, e hoore, c'est-à-dire, angal sécurité, e hoore pagaille. Ɓen ɗon fof perdi vie mum on. Jooni hara yimɓe no woodi han hannde jooɗotooɓe inna célébrer acquis ji Mamadi Doumbouya ɗin. Ɓen jaɓanta on ɗum. Ɗum kadi hara ko winndiiɓe ɗo asile politique. On fof mooɗon on hootay ko mooɗon. On nattay kaydiiji mon ɗin hooton ko mooɗon. Musiɓɓe an, ɓee yimɓe fellaaɓe fof, ɓe anndanɗaa hoore maa ni haa jooni gooto ñaawaaka taw fii no felli goɗɗo. Acquis ji Mamadi Doumbouya ɗin ɓuri ɗum. Si tawii hawri ko fii himo darni pont, ko fii himo waɗi école, ko fii himo waɗi laawol, ene onon on yejjitii naa mbuuɗi makko nii? Enen onon ɗon sikkude min hara ko min wonno président de la République de Guinée. Est-ce que hiɗon sikkude min haray ko mi wawno waɗde ko gila nde ma o laami? E kanko Mamadi Doumbouya ko waɗi kon. Hiɗon sikkude ɗum eɓɓindirte? Mamadi Doumbouya ko honɗum o anndi? Mamadi Doumbouya ko honɗum o waawi? Onon ndi jawdi ndi Mamadi Doumbouya tawi la Guinée ɗon. Ndi jawdi ndi o tawi ɗon, e ndi jawdi ndi o jonna sabu ngaluuji men ɗin. Onon ɗon sikkude nun, hara ko min wonno président de la République de Guinée. On sikkude harayno ko ɗo won ɗon. E hoore non hara mi gollayno, hay si mi golluno ɓuri Macky Sall e hoore ɗe balɗe ɗo, ɗi duuɓi ɗo, ɓe o ƴetti pouvoir on. Mais si mi inni on min, ko mi engagé, mi huɗi, ko mi organisé élection, mi duwaka firtude ɗum. Si mi firti ɗum ɗon, wata on hoolo lan hannde kadi, si tawi ko on yimɓe. Jooni non, ɓay leydi ndi woni anormal, ɓe ƴetti sacrifice ji satanique ji tun ɓe waɗi e leydi ndi, fii yo foppu perdu, c'est-à-dire dignité mun on. Fii yo Gineeɓe ɓen fow hannde kadi esprit ji mun ɗin yo wonu occupé, hara ɓe libérata esprit ji maɓɓe ɗin. Esprit ji maɓɓe ɗin fof no jogita. Ko ɗum waɗi Guinéen on fof hannde anndaa ko waɗa. Si naa ɗum, si goɗɗo huɗori kaamiluure nden, winndi charte ji yeeso Cour suprême on, yeeso aduna Allah fof o huɗike, on ɗon o inni o firtay ɗum ɗon, on ɗon o inni o négociay ɗum ɗon, hannde kadi watto a considère mo neɗɗo. Mais kono an non duwaaɗo mo considère de kulli on, si tawi ko an non wonti kulli, c'est que haray hulɓinike. Awa haray musiɓɓe an, ko ɗon problème on woni. Haray ko anndintingol on ɗum ɗon, anndina on non information sakkitoro on. Ko ɓee faalaaɓe argol déstabilisugol UFDG. Communication mo Joacine Baba Mili Molo waɗi on, accompagné e ɓee yaltuɓe UFDG gila e Sellu Balde en fow. Ɓe fof maɓɓe, ɓe wontiduɓe e Ousmane Gawal ɓen, hiɓe faala déstabilisugol UFDG coûte que coûte. Kamɓe ko ɓe inni, wo ko yo sariya on teddine, ko inna yo Ousmane Gawal intégré e nder parti on kon. Awa min mi arii ɗoo non anndingol ɓe wondema militant de base on ko kamɓe laami. Peuple on ko kamɓe anndi. Menen ko men inni président amen on gila nde ma ɗoo ko men torii mo ko watta ɓe respectu hannde kadi sariya Lagine on. Sariya Lagine on hannde kadi alaa crédibilité. Hannde kadi gooto Guinéenjo duwaaka ɓe jonnude crédibilité. Gila ñande ɓe soki Aliou Ba, 2 ans d'emprisonnement, hay gooto duwaaka ɓe jonde crédibilité hannde kadi. Awa haray onon ɓee wiiɓe ko on réformateur UFDG, si ɗon faala formé clanji ɗi faala ɗon. Kono hannde kadi baafe ɗen ko fermaaɗe UFDG. Hay gooto faalaaka on. Hay nokku goɗɗo faalaaka on. Min numa, ko hay laakara goɗɗo faalaaka on. Parce que onon hinaa on politicien, hinaa politique wonno ɗon waɗde, ko janfa. C'est-à-dire ko on traître. Hannde, c'est-à-dire ko jannuɗon yimɓe ɓen kon e politique, ko ɗum men faalaa lootande fow, men ittana jamaa on ɗum ɗon, parce que c'est des mauvais esprits. Parce que ko traîtrerie mo anndanɗaa hoore maa nii, c'est-à-dire hay gooto banu Adama duwaaka wawde no wawɗon non. Onon on janfike neɗɗo sifa Cellou Dalein Diallo. Alaa mo on janfotaako ko aduna. Onon on inni Mamadi Doumbouya, hooloɗen mo, hooloren mo. Wiimi on, on huɗaama. Wiimi on, on hakkaama. Wiimi on, c'est terminé pour vous. Hooloɗen mo, hooloren mo, on huɗaama, on hakkaama, fii mon on, c'est terminé. Hay gooto faalaaka on e nder Lagine. Ko hay Mamadi Doumbouya faalaaka on. Parce que mi haalanay on huunde wootere han. Menen ko sabu amen haɗi haa jooni tawa onon e Usu Falima en fof hara on herƴaaka taw. Parce que en tant que o gañaaki combat on, o herƴataa on. Ko si tawno o gañotono combat on, o hendo on, o herƴa on, on fof. Parce que on fof ko on herƴeteeɓe ma soke ɗon. Fii honɗun? Parce que ko on traître. Kala janfiiɗo neene mun e baabe mun, on ko traître. On ɗon hannde kadi, on mo walliti ɗon haa janfii neene mun e baabe mun. On ɗon nden ñande o hendi ma wo, ñande o gayni hendaade ko faalaa kon wo, o herƴete ma o soke. Ko wiimi, hay gooto faalaaka on. Onon wonduɓe Usu Falima ɓen fop, hay gooto faalaaka on. Wiimi, onon kadi wiiɓe wondema on waɗanay Cellou Dalein Diallo dossier goo. On condamnay Cellou Dalein. Jooni justice Guinée on no faalaa condamnude Cellou Dalein. Wo n'importe quoi. Jooni haray hannde kadi, ɓay Usu Falima jooni ronki, wo jooni ɓe faalaa condamnude. Min ni non, woni rumeur ba, woni goonga ba. Nous, on s'en fout de la justice guinéenne. C'est terminé. Aduna lan fow anndi hinaa ɓe justice. Décision ji ɗin ko ko palais Mohammed V woni e iwrude. Du moment que non juge jo on na kanko jogii décision, menen men haajaaka e on ko décidata. Si ɓe condamni Sellu honɗun de, ko yo on anndu wondema ɗun ɗon konta hay nokku e nder aduna on. Charte hay gooto. Parce que sariya hay gooto winndaa yo Sellu Dalen Jallo no waɗi goɗɗun. Dossier hay gooto alaa mo Sellu Dalen waɗi délit e nder leydi Lagine ndin. Awa kala ko o justice ɗo waɗi hannde kadi, gila ndema ɗo ɗen, hannde kadi, gila ko ɓe condamni Aliou Ba ɗo 2 ans, c'est terminé. Parce que fow anndi hannde kadi, hinaa sariya ɓe woni e ñaawirde. Ko palais Mohammed V woni e ñaawde, CNRD on. Awa ko ɗun addunoo lan ɗo anndingol on wondema men sokkaa juuɗe hannde kadi e justice Guinée on. Men lanndike force vive on fof yo immo waɗa déclaration. Hannde kadi force vive on fof yo immo, ɓe hannde kadi ɓe inna, no ɓe innirnoo ɓe reconnaissant CNRD non. Yo ɓe immo non hannde kadi ɓe inna ɓe reconnaissant hannde kadi justice Guinée on. Parce que trop, c'est trop, limite no woodi. Jooni anndike flagramment wondema sa wujjaama, wano ɓee wujjaaɓe, wano o militaire jo yehi wujjoyi mawɓe ɓen nebban ɗan Boke, Sangaredi. Hannde mawɓe wujjaaɓe ɓen hino soka sabu militaire jo mo ɓe haɓɓi. Goɗɗo watto tenue ara wujja ma militaire jo. Haɓɓaa mo, parce que a anndaa si o warataa ma. Haɓɓaa mo, naɓaa mo ko sariya, ɓe inna ma ko an soketee, an e haɓɓuɓe mo ɓen, famille ma on fof ɓe soka. Innon lan o justice ɗo goɗɗo hooloto mo, hannde kadi goɗɗo hoolaaki. Ñanden ɓee sokanooɓe Masanta, na'i 36 ɓe wujja. Ɓen wujjuɓe ɗin ɓe ari ɓe nangi ɓe. Ɓe soppi ɓe, ɓe felli ɓe naataali, ɓe soppi ɓe naataali. Mawɓe ɓen ƴetti finkaari ndin, naɓi ɓe ko police. Mawɓe ɓen joomam na'i ɗin ko ɓen ɗon soka. Hannde kadi justice on c'est terminé. Voilà. Haray non, wano ɓee ardiiɓe leñol ngol, si ɓe faalaa yo ɓe darano ɓee mawɓe ɓe Sangaredi, si ɓe faalaa yo ɓe accu ɗon. Mais ce qui est sûr, meɗen jonnude ɓe tan seeɗa, men annda ko honɗun ɓe woni e waɗde. Si ɓe waɗaali, fow e mum jamaa on fow yiyay. Kamɓe Alhaji Alseyni, crédibilité maɓɓe on lanni. Parce que ɓe ƴettataa leydi ndin en otage. Ɓe ƴettataa Mamadi Doumbouya ƴetta leydi ndin en otage. Kamɓe ɓe collabora e Mamadi Doumbouya, ɓe ƴetta leñol ngol fof en otage. Ɗun ɗon on waɗataa. Ko min haalani on ɗun. E ndee balɗe arooje ɗoo, si Allaahu on jaɓi, jamaa on fow nanay. Alhaji Alseyni, si waɗaali golle mun ɗen, jamaa on nanay. Voilà. Menen men innaali ɓe ɓe yaltin Aliou Ba, parce que Aliou Ba ko nangi mo kon ko politique. Ɓeeɗa non ko nangi ɓe, ɓe wujjaaɓe haa gasa soka ɓen ko yawre. Aliou Ba non ko politique, ko parce que fow no anndi Mamadi Doumbouya hiɗa Aliou Ba wona candidat. Ko ɗun ɗon nangi Aliou Ba. On ɗon non ko Aliou Ba nanga ɗon kon non, ɗun ɗon peuple de Guinée on immoto régula ɗun ɗon, si Allah jaɓi. Voilà. Men waɗay tout possible. Men lanci e lundi, yo fow fermu. Lundi yo fow fermu. Ɗun ɗon ko premier. C'est-à-dire, hinaa wi'ugol ko yaltugol ko laawi dey. Ko mo bee yo heƴu ko mun. Lando libération Aliou Ba immédiatement. Lando yo Foniké Menguè e Billo Ba e Habib Marwan libéré. Ɗun ko gila e tenen Guinéen on fop, toute étendue du territoire national, yo immo lando, c'est-à-dire libération Aliou Ba, Foniké Menguè, Billo Ba, Habib Marwan. Ɗun ɗon Guinée fop yo immo daro lando ɗun ɗon. Parce que ko en yimɓe, naa en baaɗi. Awa haray ko ɗun addunoo lan ɗoo, anndingol on onon CNRD on. So on inni on waɗanay ɗoo Alhaji Sellu goɗɗun condamnon mo, ɗun ko haaju mon ton. Mais jattugol biyenji maɓɓe ɗin, ɗun ko haaju mon ton, parce que ko ɗaɓɓoton kon on heɓay. So on sikki menen men négocier e ɗun ɗon, on ne négociera pas ça en tant que citoyen, men négocianta on ɗun. On faami? Déstabilisugol parti UFDG on, c'est terminé. Ɗun ɗon kadi men négociata. On faami? Voilà, justice mon on, jooɗe ko palais Mohammed V, délibéré on, juge on, innon on joƴƴinay Guinéenɓe ɓen, ñaawon no faalira ɗon. C'est terminé. Haray non, c'est ce que je voulais dire. Mi waynitike ɗo e pulaar on, haray miɗo waynitaade ɗo e français, juste pour dire à tous mes compatriotes, voilà. C'est que le CNRD veut monter un dossier. C'est-à-dire, il n'y a pas de dossier pour Cellou Dalein Diallo. Ils veulent tout simplement le condamner maintenant, soi-disant, soit placer des arguments n'importe comment pour condamner Cellou Dalein Diallo. Et moi, je dis, la justice guinéenne, nous n'avons plus confiance. Et nous allons demander aux forces vives de faire la déclaration. C'est terminé, nous n'avons plus confiance. Et si le CNRD pense que nous, nous allons nous laisser faire en tant que citoyens, ça ne marchera pas. Ça ne marchera pas, mes chers compatriotes. Donc, ensemble, levons-nous lundi, à partir de lundi, sur l'étendue du territoire, que tous les Guinéens ferment, que personne ne sort sur l'étendue du territoire. Parce que nous devons demander la libération de Aliou Ba, Foniké Mengué, Billo Ba, Habib Marwan. Je dis sur l'étendue du territoire national, à partir de lundi. Donc ça, ça doit être respecté. Ici, demain, nous allons demander la libération d'Aliou Ba sur la place de Luxembourg. Demain, à Bruxelles. Le 15 à Paris, Inch'Allah Rabbi. En synergie avec ceux de la Guinée à partir de lundi. Tout le monde doit fermer. Personne ne doit sortir. Je vais revenir sur ces informations le dimanche, si Dieu le veut. Mes chers compatriotes, j'étais venu juste pour ça. Je suis vraiment très remonté et j'aimerais vraiment que vous la partagiez au maximum. J'ai pas vu les commentaires ici parce que vraiment, voilà, les commentaires ne montent pas, je ne sais pas pourquoi. Mais ce qui est sûr, je sais que vous êtes là et je sais que vous avez partagé au maximum et je sais que vous avez mis beaucoup de cœur pour que cette vidéo soit plus visible. Merci à tout le monde. C'était Ilo et la diaspora africaine. À bon entendeur, salut.